yo soy su amigo Jesús 66 punto. El día de hoy les traigo dos o tres recetas fácilmente de hacer de slime. Espero que les sirva y vamos a comenzar con el video. Bien, gente, para la primera receta vamos a decir, estas recetas son sin bórax, sin almidón. Solamente vamos a utilizar maicena, champú, jabón acción y resistol. O sea, solamente vamos a usar esos 4 ingredientes. De esos 4 nos tienen que salir 3 slime. Yo aquí tengo ya 2. Tengo que admitir que uno no he intentado, así que ese no sé si ya vaya a salir. Así que sí, vamos a... Ay, se me fue bien para acá abajo. Vamos a comenzar con el nuevo y excelente video. Obviamente ocupamos nomás estas poquitas, la cuchara y un recipiente, maicena. Ese ya lo tengo abierta porque, o sea, hice esto de slimes. De hecho, el video ya estaba hecho, solamente que como lo borré, se me borró el video. No puede continuar, pero bien, este video creo que sea rápido porque el otro duró mucho. Sé que me dure. Estoy hablando rápido, lo sé, o sea, quiero que dure poquito este video. Vamos a agregarle 2 cucharadas de fécula de maíz o maicena, no sé cómo la conozcan en su país. Pero bien, o sea, aquí está de hecho, pues si no me creen, no se echa. Miren. Fécula de maíz o maicena, como ustedes la conozcan, no hay problema alguno. Bueno, pues está, por favor. No soy argentino, gente. Vamos a agregar ahora sí lo siguiente, que es lo siguiente, ahora sí, con nuestro expediente. Lo siguiente que hay que hacer es agregar nuestro champú. El champú no importa la marca, pero sí les voy a decir algo. Yo les recomiendo que esté espeso, que el champú sea espeso el champú. Eso sí se los voy a recomendar de todo corazón. Si el champú es espeso, hay más posibilidades de que le salga este increíble slime que le hacemos para ustedes, gente. Oh, rayos. Ya, para allá. Vamos a mover, vamos a revolver. Y vamos a revolver. Oye, rayos, cayó esto. Vamos a revolver. Vamos a revolver. Vamos a revolver. Bueno, ya vamos a agarrar esta parte de aquí. O sea, nos va a quedar una parte así como esta. Miren, ¿me puedes sacar la cámara, por favor? Nos va a quedar una parte así. Esa parte la van a agarrar. Y esta parte la van a amasar ustedes mismos. La van a ir amasando. O sea, les va a quedar con esa amasando, así que... Y miren, gente, aquí está el resultado. Sí dio resultado, gente. Lo estoy amasando vez a vez. Y sí me dio resultado, gente. O sea, si no me... Miren esto, gente, o sea, está increíble, o sea, miren. E incluso puedo jugar con él, o sea, es increíble la consistencia que agarra. O sea, pueden echarle más champús a esto para que no se les pegue en sus manos. Ustedes saben, esa cosa molesta que se te pegan en tu mano. No, gente, para que no te peguen en las manos, este es el consejo que yo te doy, que seguro Rafael te da. Está quedando increíble, está quedando esto, gente. Está quedando increíble, gente. La verdad que... No, gente, se quedó increíble nuestro slime. Sí dio resultado. No me creen, gente, aquí está. O sea, inténtenlo ustedes en casa, inténtenlo en casa, o sea, pueden hacerlo esto, gente, o sea, le pueden hacer mil de cosas que ustedes se le pegue en gana. Solo miren la cosita que agarró. Miren esto, gente. ¿A poco no es hermoso, gente? ¿Sabes cómo cae poquito a poquito, gente? La verdad que a mí sí me convenció. Esta slime, pero solo miren, o sea, aquí mismo se me está derritiendo a mí. O sea, ¿me pueden acercar la cámara, por favor? La gente mira cómo me cae a mí el slime. O sea, solo miren la consistencia que tiene de slime. O sea, aquí va a caer con el slime. Cayó. Bueno, amasen. Bueno, lo siguiente vamos a necesitar otra vez fécula de maíz. Me dio flojera lavarlo, así que no lavé el recipiente, no lo lavé. Me dio flojis lavarlo.
Les voy a echar el tanteo. Ustedes sí no le echan el tanteo, gente. Ustedes sí, échenle bien, gente. Yo, aquí está mi dantusa. Jabón. Uy, a mí no me dedicaron a la marca, gente. O sea, me dijeron que fuera acción, así que aquí estoy con la acción. Aquí. ¡Oh, rayos! Perdonen, pero se vio el de el productor de la cámara, ¿verdad? Y como en el pasado, vamos a agarrar, o sea, va a parecer que no salen nosotros, o sea, va a parecer que esto es un total fail, por así decirlo, pero, o sea, no se preocupen, porque en ese momento va a venir la tranquilidad, o sea, ¿me pueden acercar la cámara, por favor? No sé por qué hicieron todo eso, pero, o sea, se les va a crear así un grumito, algo así, gente, o sea, aquí, estos grumitos, ustedes los van a agarrar así, o sea, los van a agarrar con sus manitas y van a comenzar a amasar. Aquí es cuando ustedes comienzan a amasar, amasar y amasar muy bien, gente. Amasen muy bien. Aquí ya van la consistencia del slime, cuento como por 8 horas, ¿ver? Van a ir amasando, amasando, gente. O sea, ya estoy aquí amasando y pues como que ya va dando la consistencia poquito a poquito. O sea, miren, o sea, es igual que que el otro que hicimos. Ya va dando consistencia después de amasar tanto. Ah, gente, si ustedes quieren que el slime haga así y no se les haga, o sea, en el siguiente video, si este video llega a 20 likes, pues les hago la segunda parte, pero este sí, sin borax en el video, este sí va a ser lo que sean así. Este solamente unos prácticos, pero obviamente lo que nosotros son necesitar, así que 3 ingredientes como detergente, pegamento y esas cosas, o sea, y así, o sea, como pasta dental y así, o sea, pero de manera, o sea, son ingredientes que no son caros, y pues se están al alcance de la mano, o sea, los puedes encontrar y no son caros. Así que pues bien, que, o sea, este ya está saliendo poquito a poquito, es como el otro igualmente. Así que pues, gente, si este video llega a 20 likes, si ustedes lo apoyan con muchos likes, si este video llega a 20 likes, hago la segunda parte, la impresión va a ser así, pum, bien bonita. En cuanto lleguen los 20 likes, yo les hago la segunda parte y se la subo. Si el video llega a los 20 likes a la 1 de la tarde, pues, supongamos que el video llega a las 5 de la tarde, a los 20 likes, a las 5:01 de la tarde ya van a tener el video de la segunda parte. ¿A quién engaño? El video ya lo tengo hecho. Lo sé, gente. El video lo tengo hecho, gente. Por eso lo veo así, que rápido. Es increíble esto. O sea, miren esto, gente. O sea, miren esto hermoso. Es hermoso, ¿sí? Miren esto, hermoso. Oh, esto es hermoso. Yo antes no creía lo hermoso, pero aquí son los slime. Y pone ahí cámara decir. Vamos con el segundo, tercero. Bueno, sí, eso no quiero que dure mucho, sino lo quiero hacer de máximo 10 minutos. Así que vamos a echar esto aquí. Esto sí con 1,5 cuchara. Así que pues sí, con 1,5 cuchara. Que voy a que si queremos agregar un poquito más, si quiero más, o sea, aquí está, o sea, ya le agregamos las 2 cucharadas. Vamos a agregar el resistol que nomás sea una. Bueno, en el video que yo vi, nomás era que una. Esta es la receta que no he hecho, es la que yo sé que no he hecho. Aquí está una cucharadita. Oh, le quedó todo excelente. Ah, el champú debe ser, pero sí creo que sí les dije, no, el champú. Y vamos otra vez a menear. Dale, mira. Gente, aquí estamos ya, gente. O sea, no sé si me va a salir, pero miren esto, o sea, la princesa que agarró, me gusta la consistencia. Acerquen la cámara, por favor. Esto no es un slime. Está horrible esta cosa. Miren lo que pasó. Por favor, yo no quiero que sea esta parte. Y pues bien, gente, el video llegó hasta aquí. Aquí estoy yo. ¡Uy! Y pues bien, gente, el video llegó hasta aquí el día de hoy. Si el video les gustó, por favor, apóyenme con un gran like, suscríbanse al canal. Dejen acá en los comentarios si quieren que hagamos una segunda parte. Si este video llega a 20 likes, hay segunda parte con eso de los que se agarran y se estiran bien bonitos.
El video lo tengo hecho con detergente, pegamento, todo eso sí les sabe. Los quiero mucho y vienen desde por ahí. Chao, hasta la próxima, los quiero mucho.